Masikhangele i-greatest common divisor okanye i-greatest common factor. Masijonge ke kanye yintoni le ndithethe ngayo. Yintoni kanye i-greatest common divisor okanye i-greatest common factor? Masenze umzekelo. I-greatest common divisor ka-12 no-8 okanye i-greatest common factor ka-12 no-8 ingaba yintoni lena ndithetha ngayo? Masijonge yinto enye leke le ibuzwa i-greatest common divisor ne-greatest common factor. Yinto enye. I-divisor na-factor yinto enye ke. Masiye phambili ke. I-greatest common divisor ke ka-12 no-8. Into esiyenzayo ke, ilula le nto, mandinibonise. Into esiyenzayo ke siqale sifumane ii-factors lamanani siwajongileyo. Masiqale sijonge u-12. Siyazi ke i-factor ka-12 ngu-1, ibe ngu-2, ibe ngu-3, ibe ngu-4, ibe ngu-6, ibe nguye nayo ne-12, anditsho? Ngoba siyayazi ubana sino-1 times 12, sibe no-2 times 6, sibe no-3 times 4, sibe no-12 times 1, zonke ke ezi zenza u-12. Ikho ii-factors ke zika-8. Sino-1, sibe no-2, sibe no-4, sibe no-8. Ngoba u-1 times 8 ngu-8, no-2 times 4 ngu-8. Yiloo nto ke sifumene ii-factors zika-12 no-8. Sizibhalile ke ngoku ii-factors. Masiye phambili. Yintoni kanye ii-factors ezi-common ke? Ii-factors ke ngalamanani afanayo apho ku-12 no-8. Uyabona u-1 ukhona macala, nanku. Ukhona no-2 ke macala, anditsho? Nanku 2, nanku no-2. Khona no-4 ke ku-12, bekho no-4 pha ku-8. Nazi ke ii-factors okanye amanani awenza u-8 no-12 amafanayo. Thina ke sikhangela eyona enkulu i-factor ekhona macala apha ku-12 no-8, i-greatest common factor ke leyo. Siyayibona ukuba eyona enkulu ke apha ku-1, 2 no-4 ngu-4, anditsho? Yayibona ilula ke le? Sesigqibile ke. Siyayazi ke ngoku ukuba i-greatest common factor ka-12 no-8 is equals to 4. Eyona factor enkulu ka-12 no-8 okanye eyona enkulu greatest divisor ka-12 no-8 ngu-4. Niyayilandela le nto ndiyithethayo? Nikhumbule ke i-factor linani elikhoyo elisetyenzisayo ukumultiply ukuze lenze elo nani silijongileyo. Masiye phambili ke ngoku. Masiphinde sikhangele i-greatest common divisor ka-25 neka-20. I-greatest common factor ke ngoba u-divisor no-factor yinto enye. Masiqale ke sijonge ii-factors zika-25. U-1 ke yi-factor ka-25. Bekhona u-5 ngoba u-5 times 5 u-25. Bekhona no-25. Masijonge ke ngoku la ii-numbers ezizikwazi umultiplya ukuze zenze u-20, ii-factors ke ngokutsho. Masijonge ke apha ku-20. U-20 ke, siyayazi u-20 ulula nokwana ke. Masiye 20, simbhale ke u-20. Siyayazi ke ngoku ii-factors ka-20, u-1, u-2, u-4, u-5, u-10 naye no-20. Sijonge ke ngokuba leliphi kanye inani elona elikhulu elikhoyo macala kwezi factors zika-25 no-20. Siyayibona ukuba ngu-5. Yayibona ilula le nto e-greatest common factor? Ligama nje elikhulu eli, kodwa le nto ndiyichazayo ilula. Masiye phambili ke ngoku sizozama neminye imizekelo yokhangela eyona factor enkulu ekhoyo kumamabini amanani esiwajongileyo. Wakho namanani amathathu ke, kodwa ndizabe ndisenza lawa mamabini ke. Masijonge ke i-greatest common factor ka-5 no-12. U-5 ke yena yi-prime number ke. I-factor ka-5 ke ibe ngu-1 no-5 kuphela. Yiloo nto kuthiwa into yi-prime number. U-12 ke ngoku yena kukho u-1 apha ku-12. U-2, u-3, u-4, u-6 no-12. Yabona yintoni le ndiyithethayo yee-factors? Ndiyathemba nisandilandela ke. Siyabona ke ngoku apha ku-12 no-5 ngu-1 kuphela okhoyo macala. Ilula ke leyo ngoba ngu-1 i-answer ke. I-greatest common factor, eyona factor enkulu ka-12 no-5
ngu-1 anditsho. Kuthiwa ke amanani amabini ke amenefactor eyona enkulu akuthiwa ngamanani a-relative prime, kodwa leyo sophinda siyenze phambili kwenye ivideo. Yinto nje ngamagama amasetyenziswayo ke lawo ukudescribe ke okanye ukuchaza amanani anefactor eyona enkulu engu-1, a-relative prime. Masiye phambili ke ngoku. Greatest common divisor ke ka-6 no-12, elona nani elikhoyo komacala kwii-factors zalamanani. Masiqale ke sijonge ii-factors zika-6, 1, ngu-2, ngu-3 naye no-6 anditsho. Ezi zika-12 ke ibe ngu-1, 2, 3, 4, 6 naye no-12 ke. Siyabona ke ngoku ukuba macala sinayo u-6 anditsho, bilelona nani elikhulu. Ngoba u-1, u-2, no-3, no-6 zii-factors ezikhoyo macala ezi-common apha ku-6 no-12. Siyabona ke ngoku eyona enkulu i-factor ngu-6. Yabona ilula le nto ye-greatest common divisor okanye i-greatest common factor. Nikhumbule ke i-factor yinamba esetyenziswayo xa imultiplaya iphuma neli nani sithetha ngalo, njengoba u-2 times 6 esinika u-12, njalo njalo ke. Yiloo nto ke ngoku i-greatest common divisor ka-6 no-12 ibe ngu-6. Sesiyazi uba injalo ngoba u-12 divided by 6 ikhona inamba ephumayo ngu-2 lowo. Yiloo nto ke ngoku iye yalula lena ukuze sifumane u-6. Yebo? Licebana ke nje elo. Enkosi.